Երկրորդ, մեր taxation system-ը քիչ լուրջօրէն պէտք է վերաքաղի ենթարկուի եւ լուրջօրէն մտածուի բոլորովին տարբեր սիստեմը, okay, որ համար անհատներու taxation-ի սիստեմը, իմ առաջարկս պիտի տամ պետութեան, որ ամէն տարի պետութիւնը կը յայտարարէ աղքատութեան level-ը։ Ասենք այս թիւն է, չէ՞։ Ան որոնք աղքատութեան level-ի են, անոնք tax չեն վճարեր։ Անկէ յետոյ զանազան ուսումնասիրութիւններ եղած են, եւ 15% flat taxation system-ը ամենէն efficient system-ն է, թէ պետութեան համար որպէս եկամուտ եւ թէ էկոնոմիին համար։ Իսկ գալով ընկերութիւններու եւ անոնց for profit բաներուն, անոնց ալ իրենց income, բանը, net profit-ները 15% taxation system։ Անիկա չափազանց պարզ է, չափազանց առողջ մտածել է, եւ անիկա կրնայ աղբիւր ըլլալ զանազան օտար ֆոնտերու եւ այլն, որ լուրջօրէն հետաքրքրուին Հայաստանի մէջ, որ յստակ են օրէնքները, ոչ թէ խրթութիւնները եւ այլն։